Proektä görä, Gaydar küüyün deresindä kompleksli derinnetmäk hem paklamak işleri lääzım olsunnar. Bütündän paklanılacek 15 kilometra, 9 kilometra Gaydar küüyün dışında, taa altı küüyün içindä. Düzmäk işlerin öndercisi İvan Arabacı urguladı, ani önemli işlär küüyün dışında şansora yapıldılar. Основное русло, которое проходит за пределами русла, за пределами села. Derenin payı, ani küüyün dışında geçer, şansora paklanıldı. Şindi giderlär işlär küüyün ortasında, derenin sol kenar payında. Var kendi zorlukları, köprülär altında ellän işleerlär, mıldan paklanılêrlar. Herbir gidrotehnika obekti lääzım çalışsın 40-50 yıl. Вот, ну, продолжительность всё равно русла любого гидротехнического объекта — это 40-50 лет. Gaydar küüyün başı İlya Kösän ışandı, ani proekt geliştiriler Ekologiya fondun parasınnan hem Gagauziyanın bücetindän kontribuţiyaylan. Proektin paası 6 milion ley. Сумма не маленькая, но она того стоит, потому что я не помню, когда у нас последний раз полностью Рунгуца река очищалась. Para sayısı diil küçük, ama proekt ii. Tutmêêrım aklımda, ne zaman bitki sıra Lunguţa deresi bütündän paklandı hem derinnendi. Yakın 10 yıl geeri biz üç köprük pakladık, ama bu diil eterli. Onnar tez mıllandılar. Olsun deyni iilik, lääzım birdän paklamaa bütün dereyi. Şindi su taa ii gider. Derenin dibi genişlener. Umutlanêrız, ani yıllara olacek proekt. İnsan gübür çıkarmayacek. Вывозить, выносить мусор, выбрасывать и так далее. Derenin boyunda yaşayan insannarın çorbacılıkların buultması aktual kalêr diil bir yıl. İnsannarın maazaları herzaman suylan dolêrlar. 2 yıl geeri su buulttuydu birkaç ev. Primar urguladı, ani ayırı erlerdä derä dibi iisildiydi 1 ya da yarım metraya kadar. Nedän su gitmärdi. Bu üzerä dä kararlandıydı paklamaa hem derinnetmää onu bütün uzunnuunda. Olmasın deyni bölä durumnar gelecektä. В паводковый период защита окружающей среды, жилые дома. İlkezin su eritmeklerin vakıdında derenin paklaması tabiata fayda getirer. Korêr insannarın evlerini, yolları bozulmaktan. Geçer derä bütün küü içindän, orta yolun boyundan da. Köprülär kolvermärsälär suyu, bu getirer yol hem başka infrastrukturanın bozulmasına. Тот приток воды, значит, соответственно, приводит к разрушениям и дорог, и всей инфраструктуры по ходу. Proekt çekettirildi 3 yıl geeri. Plana görä geliştirilener, da uzmannarın laflarına görä, kurulmuş sıraya görä hepsi yapılêr. Plana koyulu işleri başarmaa may ayın bitkisinä kadar.